penggilingan batu. Ya, inilah cara memecah batu. Ini luar biasa. Ini rolling door-nya. Cara memecah batu luar biasa. adalah bahan dasar untuk bikin batu bangunan
Bangunan ini setelah ini dipecah jadi batu sedang untuk cor-coran. Ini batu halus sedang. Nah, ini biasa dipakai untuk aspal jalan. Untuk aspal jalan. Ini adalah yang sedang. Nah, sebentar ini. Ini, ya. Ini untuk cor.